Nā, hei tēnei wiki i roto i ngā take ohaoha, ka kōrero mai a Brooke Grant mō te whai mahi. E ai ki tētahi pūrongo kātahi anō ka puta, kua piki ngātahi te tatauranga whai mahi, te tatauranga kore mahi hoki, engari me pēhea e piki ai ngā mea e rua, tōna tikanga mēnā ka piki tētahi, ka heke tētahi, nē rā, ka heke tērā atu rānei. Nā, kei a Brooke ngā whakamārama. Rerekētanga nō te tātai hanga o aua tatauranga ka pērā ai. Ā, engari kia whakamārama tuatahi ai au, ahakoa kua piki te, te rēte, ā, kore whai mahi, he painga tonu. Tēnā, ngāwari noa te tātai i te rēte whai mahi, ko te hunga whai mahi hei ōrautanga o te tokomaha mahi. Ā, ko tātou katoa tērā nō te 15 tau te pakeke ki te 65 tau. Mō te rēte kore whai mahi, ka auahatia taua tokomaha mahi, kia aukati atu ko wērā e ārikarika ai te āheinga mahi, arā, o hei tauira kua hauā pea. Ka ārika, ka aukati hoki, ko wērā kua tino kore hiahia te mahi. Ā, kua whanowhanoā, kua hākerekere pea te whakaaro ki te rāngai mahi, ā, kua huri tuara atu ki tēnei mahi. Nā, mehemea, ā, ka tae te wā ka whakaaro ā hākerekere mā, ā, kua paku piki anō te hauora o te rāngai mahi, ka whakatika anō i te ringaringa, ka tirotiro haere mō te tūranga mahi. Ka whai tūranga mahi a hākerekere tahi. Heoi, ka piki te rēte hunga whai mahi. Tē taea e hākerekere rua te kimi mahi, engari kei te tirotiro haere tonu ia. Nā reira ai ka piki hoki te rēte hunga kore mahi. Nā, kia hoki ki tāku kōrero i te tuatahi, ahakoa kua piki taua rēte hunga kore mahi, he mea pai tonu i te mea kua rahi haere tō tātou tokomaha mahi, kua rahi haere tō tātou rauenga, rauemi mahi kia tipu ai tō tātou ao ōhanga. Mena e kōrero tūranga mahi ana tāua, kei te rāngai hanga whare, kei te rāngai hanga wheketere rānei te nuinga o ngā tūranga mahi, me te aha kei te kaha hoki te kitea o ngāi Māori ki roto i taua, taua rāngai. Engari he aha ngā āngai o tērā rāngai, he aha ngā āngai rānei o te tupuranga mai o tērā rāngai? Ki Aotearoa nei, ko te pūtake o te tipu o tēnei rāngai hanga whare, hanga wheketere, ko Ōtautahi, ko Tamaki Makaurau. Kamakimakaurau hoki. Nā, ki Ōtautahi ko te, te haka o Ruaumoko tonu rātou e whakatika ai. Ki Tamaki Makaurau, ā, ko te taenga mai o te tini makehua nō tāwāhi, ko tauiwi mā tērā, ā, ko rātou e hoki mai ai ki te hau kāinga. Ā, nō runga i tēnā, kua nui ake te hia whare i te whakaratotanga. whare. Nā, ki taku nei tirohanga, ka pērā mō te, te wā ka heke mai, heoi, ā, he huarahi tērā pea mā ō tātou, ā, rangatahi. Tētahi huarahi anō e kaha whakatairangatia nei i roto i ngā pūrongo o te wā, i roto i ngā kōrero o te wā ko te rāngai, ā, hangarau. E whakaae ana koe koirā tētahi huarahi hei whai mā tātou, ā, e, e, e hua mai ai he, he tūranga mahi ki a tātou? Āe, kare koa. Nē, kua kōrero noa atu au mō taku whakaaro kia titiro, kia anga whakamua tātou, nō tātou e whakaaro ko tēhea rāngai ka whai atu. Ā, me whakaaro tātou he aha pea ngā rāngai, he aha pea ngā tūranga mahi ka whakanuia hei ngā tau e heke mai nei. Nā, kia hoki ki tāu pātai, ā, kua nui taku pānui i ngā pūrongo e matapae ai, ā, hei ngā tau ka heke mai nei, he nui ngā tūranga mahi ka whakangaro atu ki te ao o, ā, ki te ao hangarau. Ā, hei tauira, ki Ūropa ka whakamātauria e rātou te taraka, ā, e hautū ai i a ia anō. Horekau he kaitaraiwa tangata. Ki Aotearoa nei, ka whakamātauria e Domino's tētahi waka kawe pizza, horekau he kaitaraiwa tangata. Heoi, e mea ana au, ā, me whakaaro tātou ka pēhea a hangarau e, e rāwekehia i te rāngai mahi hei ngā tau e heke mai nei, ka tahi. Tuarua, Tūturu nei, me whakahoahoa tātou i a Hangarau. Āe. Koia te hoa o anamata. E mihi ana ki a koe Brooke, tēnā koe. Kia ora. Kia ora.